Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. Hadiyatan minna ila arwahi masyayikhina wa li muallimina wa li murabbi ruhina wa liman ajazana wa li ulama'ina wa li muassis nahdlatul ulama, khususan ila ruhi musannif kitab Takrib Al-Qadhi Abi Suja Ahmad bin Husain Al-Isfahani wa usulihim wa fur'ahim wa aswajihim wa dzurriyyatihim wa ahli silsilatihim wa muridihim wa muhibbihim wa jama'iyatihim radhiyallahu anhum syaulillahi lana wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. Thumma ila abaina wa ummahatina wa jaddatina wa ila ruhi man fataha hadhil qaryah wa man aqamaha wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal anwan ghafarahumullahu lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ingkang kula hormati para bapak, para ibu jamaah pengajian kitab Takrib, mugi-mugi ingkang hadir ingkang ngrungokno angsal barokah, manfaat, maslahah wa ni'mata wassalama wassa'ada fid dini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Monggo sing dereng niat diniati thalabul ilmi lillahi taala. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi ikilah fasal wasyara itu tayammumi lan utawi pira-pira syarate tayammum iku khamsatu asya'a limang perkara. Suwiji ku wujudul udri, wujude uzur, bisafarin sebab perjalanan lelungan, au maradhin utawa lara. Nomor loro wa dukhulu waqtis sholati lan manjinge waktu salat. Nomor telu wa talabul ma'i lan goleki banyu. Nomor papat wa ta'adzurul isti'malihi lan susahe ndamel banyu. Wa aiwazuhu ba'da talabi lan tidak ada air setelah mencarinya. Nomor gangsal watu robu lan lebu tebu nggih. Watu robu lan debu utawa lebu atau hiru kang suci, lahu kaduwe turab utawa lebu apa gubarun belduk. Fa in khalatuhu mongko lamun muwuri utawa nyampuri ing debu apa jisun auramalun najis utawa pasir, lam yujzi ora nyukupi utawa tidak sah. Wa faraidhuhu lan utawi pira-pira fardhune tayamum iku arba'atu asya'a petang perkara. Suwiji ku an-niyatu niat. Nomor loro wal maskul wajahi lan masuh wajah. Nomor telu wa maskul yadaini ma'al mirfaqaini lan masuh tangan loro ma'al mirfaqaini sertane sikut loro.
Nomor papat wa tartibu lan tertib urut-urut. Para hadirin Bapak Ibu ingkang kula mulyakaken. Saniki bahas tentang tayamum, nggih. Tayamum niku napa? Tayamum niku kalau kita lihat dari kitab Mu'jam ya karangannya Imam Ibnu Faris Al-Qaswani Ar-Razi, ulama ahli bahasa Arab dan sastra yang wafat tahun 1004 Masehi. Di dalam kitab itu beliau mengatakan tayamum itu dari kata yumma yaman, artinya menyengaja, artinya memaksudkan sesuatu. Tayamum berarti sengaja berbuat sesuatu, sadar dilakukan, niku tayamum. Jadi bahasa lainnya tayamum itu adalah usaha penyucian diri untuk mencapai suatu tujuan. Ini adalah tayamum jika tidak ada air. Nah, bahasa lain dari tayamum itu adalah apa? Toharoh turobiyah. Toharoh bersuci turobiyah nganggo debu. Toharoh turobiyah bersuci nganggo debu. Atau dalam kitab lain ada istilah tayamum itu adalah ittiroi, bersuci karena kondisi darurat, tidak ada air. Nah, sebelum kita tayamum, kita harus memenuhi beberapa syarat agar tayamum kita sah. Apa syarat itu? Bolak-balik kula terangaken. Syarat adalah segala ketentuan yang harus kita penuhi sebelum melakukan pekerjaan. Jadi sebelum tayamum kita harus memenuhi beberapa syarat. Lah di dalam kitab takrib itu wonten 5 syarat, khamsatu asya'a. Apa saja? Wujudul udhri bisafarin au maradin. Wujudul udhri, wujude ada uzur baik dalam perjalanan ataupun di dalam orang sakit. Niki. Lah, ada uzur karena sakit atau perjalanan. Berarti ada wujudul udhri. Wujud niku napa? Lho lek arek santri ten pondok niku lek ngartekno tiap kata, nggih, tiap kalimat diartekno niku arek santri. Wujud niku napa? Kalau dalam bahasa artinya adanya sesuatu, ada rupa, ada bentuk atau benda nyata. Ini kalau dalam bahasa Indonesia. Sedangkan kalau diambil dari nahwu, dari fi'il, itu masdar dari kata wajada yajidu. Wajada yajidu wujudan. Nah, ini artinya apa? Nemokno atau menemukan. Jadi ini adalah masdar dari kata kerja fi'il wajada yajidu wujudan, artinya menemukan. Niki lek sing ngartekno wong santri, nggih. Tapi lek sampeyan ndak bisa ilmu nahwu, takon sing ngerti. Sebab kalau kita mengandalkan terjemahan saja kadang-kadang keliru. Sebab bahasa Arab itu tidak semua bahasa Arab maksudnya bisa dihandle oleh bahasa Indonesia. Ngoten. Kados maknane neten walladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata. Wong sing takwa niku napa? Orang-orang yang beriman kepada barang gaib. Wa yuqimuna sholata dan mendirikan sholat. Loh, kok artinya mendirikan tidak mengerjakan? Nah, ini kalau dilihat di terjemahan salah. Tapi kalau dilihat nahwu, mendirikan lebih luas dari mengerjakan.
Makanya Al-Qur'an damel istilah iqamis shalah, dekno salat, bukan if'alus shalah, kerjakan salat. Karena apa? Karena iqamah mendirikan atau yuqimuna itu lebih luas dari mengerjakan. Niki contoh mawon. Nah, itu wujud. Jadi memang betul-betul nampak tidak ada. Tidak ada apa? Adanya uzur, menemukan uzur. Nah, wujudul udri wujude uzur. Lah uzur niku napa para hadirin? Apa uzur niku? Apa uzur? Uzur halangan nggih. Ada halangan, ada rintangan nggih. Niku uzur cara bahasa Indonesia. Sehingga kalau ada uzur, ada halangan, maka orang tersebut itu diberi namanya rukhsah. Napa rukhsah niku? Kelonggaran, kemudahan. Terutama uzur syar'i. Uzur artinya halangan, syar'i artinya sesuai dengan kaidah syariat. Namine uzur syar'i, nggih. Uzur. Tapi lek cara bahasa Jawa uzur niku wong tuwa. niku usiae pun uzur. Jadi usiae wis tuwa, ya. Jadi macam-macam maknane niku kudu semerep bedani per makna. Nah, para hadirin ingkang minulya, uzur niku halangan, nggih. Uzur halangan, ya. Kalau misalnya ada sesuatu uzur yang betul-betul nampak, itu namanya ma'dzirah, nggih. Ma'dzirah. Sehingga perlu dimaafkan atau diberi pengampunan. Sedangkan orang yang mengalami uzur niku istilahnya mu'adzir, ya. Sing iso ngomong ain enak, mu'adzir. Sing gak iso mungandir. Tapi maksudnya padha mawon. Loh, kadang-kadang ngeten. Dialek nggih, logat niku ndak bisa disalahkan saestu. Cara sampean nang India. Lek adzane wong mriki sae ya, fasih. Allahu Akbar jelas. Coba sampean nyetel film India sing Islam niku. Ya napa adzane? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Coba. Nggih dah. Nah, logat ya ndak bisa. Namanya wong Jawa kados kita niki lek wis ilate tebel niku kadang ngomong ain mboten saged. Alhamdulillahi rabbil ngalamin. Nah, mun napa-napa soalé mboten saged. Niku dimaafu mun napa-napa. Arek nom-nom saiki mboten kereng-kereng ae. Wong gak iso ngomong ain, wah enggak syar'i, ngoten. Wah, tidak sunnah, tidak islami. Sik. Alasannya perkara piro? Niki harus disadari para hadirin. Wong qiraah mawon ana 7 bacaan kan, nggih, sab'a qiraah niku. Lah dimaafu mboten napa-napa. Para hadirin ingkang minulya, nggih. Kalau ada orang satu uzur itu namanya mu'adzir. Kalau yang uzur rombongan, jamaah, orang banyak itu namanya mu'adzirun. Ya, misalnya kini uzur kabeh, tak celuk ya ayyuhal mu'adzirun. Wong-wong kang padha uzur kabeh, mu'adzirun, ya. Nih. Jadi sehingga bisa membedakan. Lah, ketika ada uzur karena alasannya tepat, ya, itu namanya i'tizar. Nggih, i'tizar. Ada alasan adanya udzur. Macam-macam fikih niku. Tapi jenengan pun ngapalaken nek boten saged, pokoke paham. Nggih, pokoke paham. Nah, wonten istilah liya sakliyane uzur, napa? Masyaqqah. Napa? Masyaqqah. Lek wong Jawa ngarani masakat. Masyaqqah lek wong Jawa gak ngomong qaf, jadi masakat.
Ya, makanya kadang-kadang wong tuwa-tuwa aja masakat dadi wong iku kan ngoten. Maksudnya napa? Masakoh niku adalah kesulitan, ada keberatan dan sebagainya, ada kesukaran yang tidak bisa dihindari. Dan masakoh wonten kalih, masakoh syadidah, kesulitan yang sangat berat, dan masyaqqah dhahira, kesulitan yang jelas-jelas tampak niki. Nah, para hadirin ingkang minul ya, niki dadi uzur atau masyaqqah iku adalah syaqqa alaihi syai'un. Ya, syaqqa alaihi syai'un. Napa niku? Ada sesuatu yang membuat seseorang merasa berat. Ya, syaqqa. Teman-teman abot niku syaqqa. Alaihi syai'un, kepada seorang terhadap sesuatu. Wong masyaqqah gak iso dilokno saestu, nggih. Karena tiap orang berbeda nggih. Kadang berbeda. Sawangane iku lemu, sehat, gagah, ya. Tapi kita gak ngerti lek sikile nekuk geringgingen. Niki itu masyaqqah, kesulitan, nggih. Nah, para hadirin ingkang minul ya. Jadi barang atau sesuatu yang terpaksa, nggih, itu dima'fu. Ya, ada ruksa, ono kemudahan. Lah kemudian ini harus difahami, sebab orang-orang sakniki jarang belajar fikih, belajarin namung hadis siji pisan, bid'ah dolalah niku. Hadis niki kuwata. Nah, fama turra ghaira bagin wala adin fala itsma alai innallaha ghafurur rahim. Sampeyan buka Al-Baqarah ayat 173. Napa artine? Barang siapa dalam keadaan terpaksa sedang ia tidak bisa mengerjakannya dan tidak pula melampaui batas. Ingat ya, tidak mampu mengerjakan dan tidak melampaui batas, maka tidak ada dosa baginya. Fala itsma alaih, tidak ada dosa baginya. Innallaha satamane Gusti Allah ghafurun, maha pengampun, ya, ghafurur rahim, dan maha pengasih. Nah, lek ana kemudahan itu kemudian kita tidak boleh sakarepe dhewe. Ya, tidak boleh, harus mengikuti pendapat-pendapat para ulama yang mengatur bentuk-bentuk kemudahan ketika kita tidak bisa melakukan ibadah secara normal. Ikut ulama, nggih. Kembali ke Quran hadis, ya balik awak dhewe gak tahu metu kok. Ya kan? Silakan kembali, wong kita tidak pernah keluar. Ngoten jawabane. Para hadirin ingkang minul ya. Nah, ketika seseorang mengalami uzur, nggih, niku wau napa? Wujudul udhri. Ketika orang menemukan uzur, maka seseorang berhak diberi rukhsah atau kemudahan atau keringanan. Niki napa niku rukhsah? Lah menurut Sayyid Ismail Utsman Zain, ulama Mekah sing wafat tahun 1993 Masehi, dan kitab Al-Mawahibus Saniyah, beliau mengatakan rukhsah itu sama dengan as-suhulah. Napa as-suhulah itu? Kemudahan, nggih. Sebab napa Gusti Allah dawuh, wa ma ja'ala 'alaikum fid-dini min kharaj, dan dia tidak menjadikan kamu sekalian kesempitan dalam urusan agama. Ini dawuh Gusti Allah dan surat Al-Hajj ayat 78. Jelas niki.
Jadi Gusti Allah tidak memberikan sesuatu yang beban ya kepada urusan agama jika ada sesuatu yang menyebabkan kesulitan. Paham ya? Niki jelas niki dalile. Lah, para hadirin ingkang minulya, bahkan menurut Imam Syatibi, nggih, ulama sing wafat tahun 1388 Masehi di Spanyol. Lho, Spanyol ana ulama gede biyen niku. Nggih, dan kitab Al-Muwafaqat beliau mengatakan kalau terjadi masyaqqah atau uzur maka seseorang berhak menerima rukhsah, berhak melakukan kemudahan. Jadi adanya perubahan hukum, kalau ada uzur, ada masyaqqah, ada perubahan hukum dari hukum yang asli. Ini ya, kalau ada uzur niki para hadirin ingkang minulya. Jadi tayamum itu bagian dari rukhsah. Kalau tidak ada air atau sulit mendapatkan air, kados ngeten, jenengan namung wonten banyu sak botol 1500 nyak aqua niku nggih. Kemudian jenengan enggak ada kucing. Kucinge niki ngelak, misalnya nggih, ngelak. Lah panjenengan milih ndi ngombeni kucing sing ngelak ambek banyu digawe wudu sampean? Ayo milih ndi? Milih manuke. Kucing gak mana. Yo milih ngombeni kucing. Sebab itu kewajiban jenengan tayamum niku nggih, mendahulukan ya ana kewan kate mati, ana banyu kok gawe wudu cukup, tapi lek diombekno kucing gak cukup, ya disikno ngombeni kucing. Sami kalengan jenengan gak ada banyu, nggih, damel wudu cukup. Moro-moro ana tangga butuh banyu, saking butuhe jenengan milih pundi? Digawe wudu apa dikekno wong? Ayo. Ya dikekno wong rumiyin. Baru sampean tayamum karena tidak ada air, sebabnya ada orang kebutuh, kita berikan terlebih dahulu. Nggih. Niki para hadirin ingkang minulya, jadi ya ada kaidah fikih yang mengatakan al-masyaqqatu tajlibut taisira. Kesulitan atau kesukaran atau beban berat itu mendatangkan kemudahan. Ini kaidah fikih. Kalau baleni al-masyaqqatu tajlibut taisira. Kesulitan atau beban yang berat itu mendatangkan kemudahan. Makanya dalam beragama itu jangan berlebih-lebihan, nggih. Sesuai kaidah itu enak kok, nggih. Berlebih-lebihan jangan. Sebab kalau berlebihan dalam beragama, dalam beribadah, maka baliknya ten awake dhewe niki. Wonten malih kaidah idza ta'adzzaral aslu yusaru ilal badali. Apabila yang asli ya, idza ta'adzzaral aslu, apabila yang asli sukar dikerjakan, sulit dilakukan, yusaru ilal badali, maka berpindah kepada menggantinya. Kalau kita kesulitan mencari air untuk wudu, maka kita boleh menggantinya. Ngoten, mengganti dengan apa? Debu, nggih. Boleh itu tayamum. Jadi tayamum itu adalah pengganti wudu atau bersuci ketika tidak ada air. Saniki ten mriki yakin ya banyu ya kathah nggih daerah mriki. Coba jenengan ten Ethiopia mriko tayamum mendina, pangarupane kaya lemah. Nggih. Iki ten mriki kathah banyu pun kuwatir. Jenengan ten mriko Afrika niku waduh angel banyu, gawe ngombe angel meneh gawe wudu.
Jadi kudu disyukuri niki, disyukuri. Lah, kembali nang kitab niki, wujudul udri bisafarin au maradin, menemukan uzur baik dalam perjalanan atau sakit. Niki perlu dijabarkan perlahan-lahan. Sebab ya apa carane tayamum wong lelungan, ya apa carane tayamum wong lara. Niki perlu penting niki, sebab saiki zamane wong lara. Paling titik loro hati. Niki, tapi loro hati golek tayamum. Istighfar. Nah, para hadirin ingkang minulya, sebab napa boleh tayamum? Nah, niki kudu dipelajari. Nah, niki wonten salah satu ten kitab Ihya Ulumuddin karangane Al Imam Al Ghazali, ulama tasawuf yang wafat tahun 1111 Masehi di Tusi, Iran. Beliau mengatakan, ya, boleh tayamum kalau ada kesulitan menggunakan air. Contoh, kono banyu, susah golek banyu, atau ada hal yang menghalangi kita memakai air atau alasan tertentu. Contoh ngeten, nyenengan ngriyo niki nggih, ten ngriyo sumure rodok padha misalnya nggih. Lah antara ngriya kali sumur ana macan. Ana macan, jenengan wedi. Lho, lek aku wudu nang sumur ana macan. Lah lek wudu lak mate. Lah pilihannya bagaimana? Hindari masakoh, hindari kesulitan. Ngoten. Nggih, contoh ngoten. Ten alas ngoten sami, atau jero penjara. Sama penjara banyune dibatasi, ya. Jadi lek kok ana banyu gak cukup gawe wudu ya tayamum. Utawa sampean duwe banyu mek cukup gawe ngombe. Ya, gawe ngombe awake dhewe. Nah, itu gak cukup untuk wudu, tapi untuk minum maka juga boleh tayamum. Utawa ana sampai nggak ndek banyu, nggih, ana tangga ndek banyu didol tapi larang, terus sampean gak iso tuku, maka itu termasuk masakoh atau kesulitan, soalnya gak iso tuku, maka sampean juga boleh tayamum. Nggih, iki contoh lho, Bu. Masa ana wong ngono? Ngono nggih. Mboten wonten. Niki contoh mawon, nggih. Kemudian karena sampean ana borok, luka-luka ngoten. Lek kena banyu lukai tambah nemen misale, boleh tayamum. Boleh juga jenengan wudu plus tayamum. Nah, niki sing jarang ngerti, mangke kula pratekaken. Jenengan ada luka di badan, perbanan misale, niku boleh tayamum bukan pengganti wudu, tapi tayamum boleh penyempurna wudu. Ngoten, boleh. Nah, niki mangke nggih. Ora dereng ingkang minulya, juga misalnya jenengan jarake niku tebih, nggih, jarake tebih. Lu ana banyu pirang kilo ngoten. Kalau rumiyin Gunung Kidul rumiyin niku angel banyu rumiyin nggih. Niku tebih 5 kilo baru ana banyu rumiyin nggih. Nah, kalau niki penasaran, jarak golek banyu iku diatur nang fikih, tetapi jarak pirang kilo sih batasnya niku ngoten. Akhirnya kalau golek maca-maca ketemu jarak terjauh ketika kita ingin menemukan air itu ada dalam kitab napa Al-Fiqhul Manhaji karangannya Syekh Dr. Mustafa Dib Al-Bugha, Dr. Mustafa Al-Khin dan juga Syekh Asirbaji. Juga ada dalam kitab Al-Fiqhul Islami wa Adillatuhu karangane Syekh Mustafa Az-Zuhaili, ulama Syafi'i sing wafat tahun 2015 yang lalu. Napa jaraknya maksimal 2,5 kilometer ngoten. Nggih, niku jarak. Jenengan misalnya daerah kekeringan, nggih, kekeringan.
Nah kok nyukuk banyu merono kadoan, maka kita ambil pendapat Syekh Zuhaili mengatakan maksimal jauhnya jaraknya adalah 2,5 kilometer. Tapi nututi nggih monggo. Saiki kan akeh motor nggih. Lah niki monggo. Rumiyin gak ono Bu mlaku wong biyen nggih. Niki para hadirin ingkang minulya, lho niki perintah Al-Qur'an, nggih, perintah Al-Qur'an. Wa in kuntum maradha aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaiti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an. Lho, jikalau tidak menemukan air apa? Fatayammamu, maka tayamumlah. Niku Quran niki, nggih. Sa'idan thayyiban, dengan debu yang baik, ya. Famsahu biwujuhikum, maka basuhlah wajahmu, wa aidikum, lan tanganmu, minhu, ya. Ini berarti perintahnya apa? Tayamum itu jika kita falam tajidu ma'an, tidak menemukan air niku, nggih. Sa'idan thayyiban, dengan debu yang baik, yang bersih. Apa yang dibasuh? Famsahu biwujuhikum, wajah, wa aidikum, dan tangan. Jadi tayamum niku cukup wajah dan tangan. Kadang-kadang kula niki nate semerep tiyang tayamum ku sak kuping-kuping iki tayamum taraup. Sikile dikek debu niku wonten saestu. Semerep perjalanan nggih. Niku kula niki pas ziarah tahun pinten kula sope niku teng Jawa Tengah mriko. Niku ningali tiyang tayamum niku lho kok wajahe tangane kupinge sirahe sikile kok ditebuhi kabeh. Astagfirullahaladzim. Ngeten iki lho kurang ilmu ngeten iki. Tapi lek wong gak ngerti, betul-betul tidak tahu, tidak apa-apa kono hukume gak ngerti. Tapi lek pura-pura gak ngerti dosa. Niki masalahe. Nggih, niki. Lah, para hadirin ingkang minulya, itu dalil Quran ya. Sekarang begini. Tayamum pakai sa'idan debu, at-turab pakai debu, nggih. Niku maknane sa'idan thayyiban napa? Maknane asal debu itu tidak tercampur dengan najis, nggih. Atau apa? Misalnya ngeten dinding, kadang-kadang ngeten kan? Ada dua pendapat ngeten. Jadi ada dua pendapat besar tayamum. Ono pendapat siji adalah dari mazhab Syafi'i dan ulama mazhab Hambali itu mengatakan harus berdebu, artinya harus ada debunya. Ngoten. Niki pendapat yang pertama. Jenengan tayamum iku resik nggih mboten? Temboke resik nggih, dilapi. Debu ketok enggak? Lah niki mboten cukup lek menurut dari kelompok yang pertama. Pendapat ulama mazhab napa? Syafi'i kali mazhab napa? Hambali ya, itu harus berdebu, nampak debunya. Debunya itu harus napa? Niki napa? Gubar, harus hambur, harus beleduk, ngoten sih beleduk. Lek ngeten niki ana debune ngoten lho. Nah, ana debune. Niki. Lagi pendapat yang pertama. Iki juga pendapat dari ulama Syafi'i yang bernama Ibnu Hajar Al-Asqalani dalam kitab Fathul Bari Syarah Sahih Bukhari sing wafat tahun 1449 Masehi. Beliau mengatakan ya tayamum kudu ketok debune, ana debue, nggih. Nah, kalau tidak ada debu beleduk itu tidak mencukupi. Ini juga pendapat dari Imam Ibnul Munzir, ulama Syafi'i yang wafat tahun 930 Masehi. Beliau santrinya Imam Rabi' bin Sulaiman Al-Muradi, santrinya Imam Syafi'i. Oh,
Ya, niku harus berdebu, ya, harus berdebu. Bahkan Imam Syafi'i sendiri dalam kitab Al-Umnya itu dikatakan tanah yang berdebu, ngoten. Tanah yang berdebu atau ada debunya. Niki. Nah, pendapatnya nomor 2 apa? Menurut pendapat dari ulama mazhab Hanafi dan ulama mazhab Maliki, tidak harus tanah berdebu. Niki, nggih. Tidak harus tanah berdebu. Pokoknya semuanya benda-benda itu bisa dan boleh dibuat untuk tayamum. Ya, boleh. Ya, boleh. Ini menurut dari mazhab Hanafi dan mazhab Maliki. Boleh, ya. Asal benda itu bersih dan suci. Nah, mazhab Syafi'i mengatakan pokoknya berdebu, ngoten. Nah, mazhab Hanafi sing penting di permukaan bumi apa benda itu boleh dijemuk digawe tayamum. Tetapi pada prakteknya di Indonesia terutama kebanyakan orang-orang Islam itu mempraktekkan pendapat yang kedua. Contoh jenengan ten pesawat, nggih, ten pesawat demok apa jenenge kursi ngarep plek kayak tayamum. Boleh, ya ada pendapat membolehkan, nggih. Ada pendapat yang membolehkan. Karena ini banyak dipraktekkan oleh kaum muslimin di Indonesia. Makanya kalau kita perjalanan safar, ya boleh kita memakai pendapat yang pertama, boleh memakai pendapat yang kedua. Tetapi lek sampean mamang ragu-ragu, loh iki debune gak ono bersih, maka sampean mengambil pendapat yang pertama, harus berdebu, ngoten, harus berdebu. Para hadirin ingkang minul ya. Nah, sing penting napa? Tayamum itu sing penting menggunakan sa'id dan thayyiban, tanah yang baik, debu. Kalau kita pakai mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali, debu kudu ketok ngeten melekat kuduan ketok. Nah ini ya debu niki wonten. Nah ini kan kata resik kita orang ini berdebu. Nah ini berdebu, nggih. Pun saged niki. Loh, nggih, berdebu. Niku saged. Nah, para hadirin ingkang minulya, nggih. Sing penting debu niku suci, nggih, suci. Dapat berhamburan di udara, no bleduk. Ngono, oh ketok. Oh, debu niki. Jadi ngaten dengan saged, ya. Pendapat yang kedua saged. Nah, niku suci. Bleduk ana bleduke, ketok bleduke, ya. Jangan debu mustakmal. Jadi ngeten. Lek tayamum niku nggih tidak boleh ngeten nggih, misalnya plek satu nggih. Nah, ngeten nggih. Kemudian misalnya basuh muka, yang kedua basuh tangan, balik ten asal malih mboten saged. Harus pindah. Nggih. Karena dikhawatirkan niki mustakmal. Nggih, mustakmal. Pinggir iki baru iki ya. Tidak boleh mari ngene ya sudah ngene maneh. Wah itu mustakmal ya, menghindari ya, menghindari. Nah, sami kali tembok misalnya plek ngeten nggih. Nah, ketika sudah basuh wajah, yang kedua ganti posisi ngoten nggih, ganti posisi. Namun gampang kok niat basuh wajah 1 kali, basuh tangan 1 kali, nggih. Jadi plek ya, plek. Lek debune niku tebel nggih, sampean kentrok. Ora kentrok, Bu. Nah, nggih, utawa sebul. Tapi pelan-pelan ojo kasar. Bu, muncrat. Pelan-pelan, Bu, utawa ngeten, nggih. Nah, setelah itu baru wajah. Atas dulu. Nah, pun nggih. Sementara yakin sudah merata, ya. Lah, baru kemudian pindah posisi. Lah, sebelum plek-plek nggih, sampean nah, kentrok pemien baru malih selek nggih. Baru tangan kanan dulu, ngeten nggih.
Nah, rata. Sampai sini, nah ngeten. Diwalik. Nah. Pun ganti ngeten nggih. Dan terakhir ngeten. Pun ndonga. Gampang kan nggih? Gampang. Sing ngerti, sing gak ngerti bingung. Kayak mau mosok sikil dikei tayamum, kuping tayamum, kayak wudu akhirnya ngono. Niki gampang niki, tayamum niku. Nah, latan kendaraan ngeten. Di kendaraan, jenengan kendaraan, kadang pesawat, kursinya diambil tayamum. Pendapat yang pertama itu debunya ada enggak? Ngoten. Kira-kira plek debunya ono enggak? Mazhab Syafi'i, mazhab Hambali enggak cukup itu. Tetapi kalau pendapat kedua dari kelompok mazhab Hanafi, mazhab Maliki boleh. Boleh. Dan ini faktanya banyak dilakukan oleh orang-orang di Indonesia. Ngeten lho. Lah kok cepet adane niki. Pun terakhir, nggih terakhir jana kuatah niki. Terakhir ada dua cara para bapak, para ibu, nggih. Ada begini, jenengan nggih, pergelangan tangan, nggih. Nah, teng kitab niki ma'al mirfaqo ini beserta dua lengan, dua siku, nggih. Niki pendapat mazhab Hanafi dan mazhab Syafi'i. Jadi kalau kita tayamum ikut mazhab Syafi'i sampai siku, okay? Sampai siku. Tetapi yang kedua, kalau kita ikut mazhab Maliki dengan mazhab Hambali, maka batasnya pergelangan tangan. Gak usah dilokno, nggak usah dilokno, sebab sama-sama punya dalil. Kalau ada orang tayamum ini tok, Bu, ngeten tok. Ngeten tok nggih. Misale nggih. Lho, kok gak sampai kene? Husnudzon. Oh, mungkin melok pendapat mazhab Maliki atau mazhab Hambali. Sah. Utawa ngeten. Ngeten. Baik ya. Nah, balik. Nah, sampai sikut berarti mazhab Syafi'i. Wis gak usah geger. Gak usah geger. Loh, tayamum ngene tok. Kok usah geger. Kabeh ana dasare, kabeh ana dalile, ana riwayate. Mari tayamum donga, apa dongane? Saged namel doane badha wudu. Paham ya? Nggih. Ki waktune pendek, karep kula praktek ya apa carane wong loro, nggih. Wudu ditambah tayamum. Nah, ini jarang dia ngerti. Nggih. Wudu plus tayamum sebagai penyempurna wudu. Muga-muga manfaat barokah maslahah fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa li walidayya amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadillahir rabbil alamin. Allahumma 'allimna 'ilmal Qur'an wa 'allimna 'ilma la ilaha illallah wa 'allimna ladunka ilman nasiru bihi kaminal mahyatil amat wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.